Oh, skin extra. Ouh, mo gagn pa zoli skin avek bann fizi. Ah, to mor. Sa dwa twa V-Bucks, hein? Ayo, deza mo finn fini zwe lalig la, mo lame bien la. Enn dimoun pe anvi vinn 1v1. Ouf. Yer nou pa'nn zwe ta. Kan finn zwe ta, hein? Si mo rapel bien, mwa ek Romain, yer nou ti lor Discord, tu vois. Ouais, ti pe fer le quota. Ouais. Sa pe gete la. Minwi! Minwi! Mo fini dormi. Mo fini dormi. Li ena enn sa. Non, li ena enn soz. Vortex Gaming 2.6, pa mwa, ha. Ale, pare? Get sa ki li pran, Spitfire. Aprann vize. They're shooting at me. Get laba, pe zwe Spitfire. Fire, friends. Oh, mo pe touy twa. Waw. Oh mon Dieu. Waw. Mo ti panse mo pou gagn bate. Donn pa lakaz. I return to the hunt. Here I come, back from the sky. Sa pe get mo live la. Sa pe get mo live la. Mo pran ranpar. Oh, mem, mo pran ranpar. Ale, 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 ale. Pare? Fini! Fini! Li pran 2 segonn. Sa fight la pran 2 segonn. I got you, friend. Li pran 2 segonn, sa fight la fini. That was enlightening. I never quit. Remember that. Here I come, back from the sky. 2 segonn, fight la pran. Sa ti pe get live la, Jack, sa pe get live la. Be wi. Ki mo sovaz? Dimoun bizin trouv, dimoun bizin get sa de tet mo'nn met twa la. Hein, Romain, hein? Romain, kan to mor, rekil deryer, to pou trouv enn fight, oh, ni lou, deziem fight la. 2 segonn, fight la inn pran. Pare? To pran snipe. Mem to pran sniper, to pa resi. Kouma initil to ete, twa? Non, non, non. To'nn trouv sa aim la, to'nn trouv sa aim extraordiner la. I got you, friend. Wey, get sa fight fek arive la, la, hein. Ah, get sa fight fek arive la. That was enlightening. I have come to save the day. Maybe. Pare? Mo tro zwe ki? Mo tro zwe ki? Mo servi enn Wingman, ou pe servi enn 30-30. Lilou, to bom. To pa aksepte. I couldn't leave so many treasures behind. Ki fer? I have come to save the day. Wey, ki fer ou deside? Ou dir, mo vinn a Dwight. Pare? Pare? Wey, to ti pou demann nou zwe, nou ti pou vinn zwe. Enemy take. Don't worry, I'm here. To pa demann, to pa kas mo shield mem. Bon, to la trouve enn ti bar rouz. I couldn't leave so many treasures behind. Ale, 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 ale. Bon, pran Loba, mo osi. Lerla pena dezavantaz. Korek? Wey, mo pa konn fer. Jump drive in position. Be wi. Tou dimoun ki zwe Apex kone, an. To fou? Ki si to fou, nan ka fer? Nilou, Nilou, to ena 1 HP. Mo viz twa enn bal, to mor. Nilou, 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 Nilou. Ou pe rat tou bal. Jump drive out. Ekoute, Nilou. Mo donn twa enn ti sans sirviv, korek? To dir mwa, mo tro... Shooting at me. Nilou, mo pou ti, mo... Target down. Be wi, ena enn long lalimier ble pe vinn lor mwa. To fini, fini, fini. To pe servi Loba, enn long lalimier ble vini, kot to anvole. I control death. It does not control me. Bungalow. Here I come, back from the sky. Can't keep a hard bloke down. Shooting at me. Mo pouvwar, a. Stand back, knuckle cluster's firing. Deploying me knuckle cluster. Ah, kontan? Shot though. Milou, to tir mwa enn kou. Hold tight, I got your back. Ale, kan to pou arete la? I control death. It does not control me. Match, match, mo ankor fek fini pi la. I have come to save the day. Maybe. I'm back. You guys miss me? Of course you did. Bam! Bam! Guess I'm running out of ideas. You got bamboozled, look at you. You got bamboozled. Bamboozles for the foozles. Yeah, I said it. You got bamboozled. Bam, there goes a boozle. Or something like that. Okay. You got bamboozled, look at you. Bamboozles for the fools. You know, it was better in my mind. Nilou, nou pe parti, nou pe pran li sa, twa. I think this place needs a little more me. Yeah. Firing. Faking them out with a decoy. Shots fired, and they're hitting me. You got bamboozled. he's good looking. I think this place needs a little more me. Mo vinn ros twa, Lilou, mo vinn ros twa. Ah, ah, ah. Bam goes the boozle. You got bamboo. You lost this one, but it has nothing to do with your skills. Well, 'cause you don't have any. I mean, clearly. Shots fired, and they're hitting me. Get out there and bamboozle. Ki'nn arive, Nilou, to koumans kone lakel fos la? Hein? Go bamboozle. Send in a decoy. Okay, wait, how do I know that I'm not the decoy? All right, this is dream within a dream stuff. Ah! Ale, Romain, to match fini? Eh, mo kontign fight ar Zako la. Vini, Lilou, mo anvi teste bann nouvo fizi otan la. Nouvo soz, Sud Afrik. Naruto, to ti, zem to ti for. Ki santi ou vinn 1v1 la? Pa abize. Serye, to pou 1v1 li? Milou, li fer dernie fight la, la, hein? Apre mo invit Chris, to 1v1 li, korek? Sam, Romain pe anvi zwe li ta, mo personn TikTok, Romain. Romain. Ah, ben, ali la, Romain, devan bon match la. Li li gagn nou traka. Ale, Nilou, koumanse. I am taking fire, friends. Ouais. The enemies are shooting at me. Here I Ti met lamizik la, serye. I am down. Hein? Ki mo pe badine? Mo pe badine la, mwa. Se tou mo pe badine la, Milou? Ki mo pe football lor twa? It was not my time. Kan to pe vinn fini? I have come to save the day. Grappling. Se mem la kres. Firing. Enemy taken down. La, mo ti badine. Don't worry, I'm here. Li sa enn og dan latet. Lot zorey, ah. Enn fles lot zorey. I am taking fire, friends. Sa va, sa va, sa va. Mo fer enn zafer avek sa. Kouma remark enn zafer ki to pe ena lamizik. Grappling. Non, sa mo dir, ah, fou. I'm coming in. Now for the right choice. I have come to save the day. E atann dou. Maybe. Wey, sa Krisha. Wey, mo pe tann zis sa, mo fer lemem. Me wi, nou antrennn touzour, nou invit twa la. Ki fou sa? Ki mo letan? To pou trouve la, ta fou. Telman li cheater, mo oblize pran silo. Sinon to pou ena enn dezavantaz. Ey, mo pa la, mo pe tann twa vini. Ey, kouma to live la? Personn pa pe get sa.